bella zio coggiola new entry pietro il maestro qui che si sta mettendo a posto le ginocchiere siamo pronti per un'altra bella giornata bella zio bella zio bella zio eccola qua bella zio bella zio ci siamo vai vai andiamo con la bella zio vai con la bella zio vai pietro vai bella zio certo che tutte queste radici qua si era bagnato col cazzo che si facevano sì sì molto vedi san geligure e san geligure bella zio ligure bella zio veramente ma proprio bella terreno perfetto eh a a i